Allah Maha Besar. Sè kabessaran Allah ta' bisa ècapai bân panca indrana manossa. Ta' maso' ka dâlem okoranna manossa. Ta' maso' ka dâlem okoranna manossa. Ta' bisa ècapai bân okoranna manossa kabessaran. Ini pagi planet-planet, planet-planet, bintang-bintang, bulan, matahari, kabbhi. Nyipta'aghi alam zahir, alam batin, alam ma'atè, alam ma'akal. Wah, Allah kabbhi nyipta'aghi. Malè bâdâ hubungan. Alam badan. Oh, malè bâdâ hubungan. Mangkana orèng asholat zahir batin. Zahirra asholat mengikuti batin sè berhubungan bân Ghustè Allah. Allahu Akbar. Mau bergerak sujud, ruku', Allahu Akbar. I'tidal, sami Allahu liman hamidah. Allah. Allah narèma, Allah mèreng, Allah narèma. Dâ' ka orèng sè mojhi. Mojhi. Allah narèma dâ' ka sè mojhi. Allah sè mojhi. Lèbât abâ' dhibi'. Mojhi ka abâ' dhibi'na, lèbât abâ', lèbât abâ'. Sami Allahu liman hamidah. Dâ' ka orèng-orèng sè mojhi. Orèng sè mojhi, hakikatta Allah sè aparèng. Allah sè lèbât abâ'. Allah. Jhughân pon Allah. Asojud, Allahu Akbar. Jâgâ dâri sojud, Allahu Akbar. Sojud polè, Allah. Manjhengnga, Allahu Akbar. Yâ, berdiri, ruku', sujud, duduk, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sopajâ atè selalu dhâggi' sè marè dâlem solat, lora solat, sopajâ atèna selalu mengagungkan kebesaran Allah. Menghormat, mengagungkan, memuliakan, menghormati, berhubungan bân Yang Maha Besar. Bhumè nèka rajâ ca'na bâ', tapè kènè' nèka. Langngè', alam, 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 kursi, aras, rajâ. Tapè ta' bisa èbhândhing bân kebesaran Allah. Ta' bisa dibandingkan dengan kebesaran Allah. Padahal abâ' nèka bân alam sè bâdâ nèka pon ta' mopakat. Ta' polè ka kursi, ka aras, oh, ta' mopakat. Ya. Sakonè' ghun sè kaollè. Rahasia-rahasia bhumè nèka sakonè' sè kaollè. Rahasia-rahasia sè bâdâ è bhumè, rahasia sè bâdâ è laotan nèka, rahasia sè bâdâ è planet-planet, sakonè' sè parollè. Èlmona Allah ta' terbatas. Kakowasaanna Allah ta' terbatas. Kakayaanna Allah ta' terbatas. Kebesaranna Allah ta' terbatas. Sifat-sifat. Abâ' èpatao ka sifat-sifat Maha, Maha, Maha. Tadâ' sè tao ka hakèkatta Allah dhibi' namong Allah. Abâ' sakonè' ghun sè katao, sè tao abâ' sakonè'. Ayo. Yâ, solat sopajâ atè selalu mengagungkan kebesaran Allah. Tao jhâ' Allah Sang Pencipta, tapè ta' menghormat. Tao jhâ' Allah sè Maha Besar, tapè ta' memuliakan, ta' menghormat. Bâ' bân orèng misalnya, andi' eppa', andi' ibu, andi' eppa', tao jhâ' eppa'na, tao jhâ' ibuna, tapè ta' ngormat. Allah Sang Pencipta nèka. Tapè ta' ngormat. Tapè ta' mabâdâ hubungan. Yâ, maka solat mabâdâ hubungan sè bhâghus. Sopajâ ta' lepas terros. Èssèna solat. Maka solat. Mangkana solat, tempat solat kan? Ghâbây tempat solat. Jero Kanjeng Nabi, ya kan, Madinah, ghâbây tempat. Mon èrèngkes, èmolaè kalabân takbir. Salat nèka èmolaè kalabân takbir. Èakhèrè kalabân salam. Salam napa salam? Salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Nèka hubungan bân manossa, bân alam. Coba jâ' orèng, "Assalamualaikum warahmatullah," ka kanan. "Assalamualaikum warahmatullah," ka kiri. Ke semuanya. Coba jâ' memberikan salam, maknanya salam keselamatan. Salam penghormatan, memberi keselamatan dâ' ka manossa, malaikat, dâ' ka alam. Memberikan kedamaian. Salam maknana kedamaian. Salam maknana kesejahteraan. Salam maknana, salam nèka penghormatan. Mangkana èlarang menghina orèng, èlarang. Merendahkan orang lain, èlarang. Karena ta' memberi kedamaian. Nipo, ta' èbâghi. Karena ta' aberri' kedamaian. Co-ngoco, nipo, co-ngoco. Ta' aberri' kedamaian. Bertentangan bân salam. Karena salat pakon pasekken, malè ta' nipo orèng. Malè ta' zalim dâ' orèng. Malè ta' menghinaan orèng. Mon tabâlâjjhân, malè tao jâ' sala dhuli asapora dâ' Ghustè Allah. Ta' ollè menganiaya orang, ta' ollè. Kenapa? Bertentangan bân salam. Mon orèng nganiaja orèng, co-ngoco, nipo, ghâmpang merendahkan orèng, berarti sholatta ghi' ta' bhâghus. Asholat, asholat. Kèng kellassa ghi' ta' sampè' kellas sè bhâghus. Pan. Yâ, mon sholatta bhâghus, hubunganna bhâghus bân Sang Penciptana, hubungan bhâghus bân hamba-hambana, bân makhluk-makhluk kan bhâghus. Ta' co-ngoco, ta' zalim. Mon tabâlâjjhân sala, dhuli asapora ka Ghustè Allah. Napa ma' zalim ta' èbâghi? Bertentangan, ta' aberri' kedamaian, ta' aberri' kesejahteraan. Aghâbây karosakan ma' ta' èbâghi neng è bhumè. Karena bertentangan bân salam. Ta' èbâghi karosakan. Jhâ' rosak akhlakka. Jhâ' rosak bhumina. Jhâ' rosak daerana. Jhâ' rosak naghârâna. Ta' èbâghi, karena ghânèka bentoran bân kedamaian, bân kesejahteraan. Mangkana, lè' sampèyaghi udara Pancasila. Karena essèna ketuhanan Yang Maha Esa. È bâbâ, sampè' è bâbâ hubungan bân manossa, kemanusiaan yang adil dan adil, ada adabnya. Bânnè kor-sakor adil, adil dan beradab. Adil èghândhèng bân adab. Adil malolo ta' adab, adab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Bâdâ adab, bâdâ adil, adab malolo, bâdâ adil. Kemanusiaan. Nèka bâgiyân dâri essèna, bâgiyân dâri essèna manusia yang adil. Persatuan Indonesia, satu untuk semua, semua untuk satu. Sallallahu alaihi wasallam. Saling melengkapi, saling menyempurnakan, saling melengkapi, saling menyempurnakan. Nèka sè korang abâ'. Kita bânnya' andi' kalebihan, ta' digunakan untuk saling melengkapi. Nèka abâ' andi' kamampuan, bânnya' ta' ègunakan saling menyempurnakan, saling memberi. Tèdung malolo. Padahal bânnè bâktona tèdung. Ya, walau bisa ègunaaghi. Padahal ghi' bânnya' orèng sè membutuhkan abâ' untuk saling melengkapi, saling menyempurnakan. Mangkana kita jhuwâ, ya Allah, biasana, ponapa sè biasana sè kodhu abdhina sempurnakan untuk melengkapi, menyempurnakan, untuk melengkapi, untuk saling menolong, untuk saling melengkapi, saling menyempurnakan, saling melengkapi. Pas abâ' ta' noro', ta' bisa melengkapi, ta' laksana'aghi. Padahal tugassa abâ' kaangghuy melengkapi dan menyempurnakan. Ta' nyo'on ka Allah. Abdhina bânnya' sè ta' melaksanakan, nyo'ona ajunan sè melengkapi dengan baik bân sè ridhoi bân ajunan. Nyo'on ka Allah. Nyo'ona ajunan, ya Allah, sè bisa melengkapi kalabân bhâghus. Kalabân bhâghus bân sè èridhoi bân ajunan. Bâdâ bân abâ' nolong orèng, abhânto saling melengkapi, nyo'on abdhina terros parèngè dhâddhi orèng sè aghuna, sè manfaat, bisa saling melengkapi, saling menyempurnakan, sè èridhoi bân ajunan. Tidak bisa, padahal abâ' andi' kawâjibhân, bâdâ nakalla. Iyâ, sapora. Bân nyo'on ka Allah, nyo'on ajunan sè melengkapi. Dâ' ka sèra, dâ' ka istri, dâ' ka sèra, dâ' ka ana', dâ' ka sèra, dâ' ka rèng towa. Bânnya' ghi' ta' bisa melengkapi dâ' ka rèng towa, padahal bânnya' kawâjibhân sè ta' laksana'aghi ka rèng towa. Dâ' ka keluarga, dâ' ka ana', dâ' ka tatangghâ. Tetangga, dâ' ka masyarakat, dâ' ka kanca, dâ' ka teman. Bânnya' ta' saling melengkapi. Padahal roko', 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 korè', ghi' ngampong. Lemma jâ' naga. Ini bukti bânnya' kawâjibhân sè ta' èlengkapè. Orana. Kira-kira. Roko'na bâdâ, roko' ghi' ngampong. Nah, ghânèka. Ghânèka rowar, tapè ta' ollè suudzon. Tako' kèng atoro'an, gitu. Atau tetepan, gitu. Kalau mellè ta' dhuli terraghi, abu. Ora ta' jelas, anu. Opana ta' jelas. Ta' ollè, ta' èbâghi, salèng. Dhâddhi sholat ajâgâ hubungan Allah, bân ajâgâ hubungan bân hamba-hambana Allah, bân manossa. Wallahu a'lam. Kedamaian baik. Ghânèka neng è semma'na, baik bâdâ orèngnga otabâ tadâ' orèng. Ada orangnya atau tidak ada orangnya, harus èjâgâ nèka. Hubungan bagus. È semma'na, bagus saya baik sampèyan, Pak. Baik, Lè', bila jauh. Ta' bhender, korang ajar. Ta' bâri' fitnah, ta' bâri' co-ngoco, ta' bâri'. Semma'na, anu, bârâs, bila jauh, tidak nyambi, ta' bâri'. Ta' bhâghus berarti sholat tadi. Asholat, asholat. Èngghi kelas bârâmpa. Kita lulus. Coma jhâ' sampè' terus salam. Terros tambah fokus.